نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري الحافظ رحمه الله، سورة عبس. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى، كلح وأعرض، وقال غيره مطهرة، لا يمسها إلا المطهرون وهم الملائكة. وهذا مثل قوله: فالمدبرات أمرا. جعل الملائكة والصحف مطهرة، لأن الصحف يقع عليه التطهير، فجعل التطهير لمن حملها أيضا. سفرة أي الملائكة، واحدهم سافر، سافرت أسلات بينهم، وجعلت الملائكة إذا نزلت بوحي الله وتأديته كالسفير الذي يصلح بين القوم. وقال غيره تصدى، أي تغافل عنه. وقال مجاهد: لما يقض ما أمره، لا يقضي أحد ما أمر به. وقال ابن عباس: ترهقها قترة، أي تغشاها شدة. مسفرة أي مشرقة، بأيدي سفرة. وقال ابن عباس: كتب أسفارا أي كتبا. تلهى، تشاغل، يقال واحد للأسفار سفر. Imaamul Bukhari rahimahullahu ta'ala, o wi yoga tafsir konngol suurawol Abasa wa tawalla. Abasa wa tawalla ɗo, maana o fongini, nden hannde o totti, o wayliti wi'eten non. Ɓurna jumhur tafsirooɓe Alqur'anil Karim, ɓe ɗo wi'a ɗum ɗo ɗum annabiijo men Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam on wolwana. Amma woɓɓe feere diga tafsirooɓe ɓe waddi konngli celɗi, a to ɓe wi'a ɗum wayne, ɗum wayne ɗum annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. No ka wari bo, o ɗon nder hannde jama'aare nde hannde tedduɓe Qurayshinko'en ɗon nder maɓɓe, annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗo tamma silmugo ɓen man ɗo, ɓe nasta Islaama. O wi'a baaba wayne Abu Jahl be wayne fuu ɗon nder maɓɓe. Nden o wi'a baaba wayne, a ɗon yi'a ko mi wi'ata ɗo ka aybe ɗon ton na? Sey hannde Abdullahi ibnu Ummi Maktumin al-A'ma, bumɗo ɗo, sey o wari, o ɗo wi'a annabiijo ɓaddinam, annabiijo ɓaddinam, annabiijo faalay mo. Kanjum on Allah ɓaŋiiɗo tedduɗo jippini dow annabiijo sallallahu alaihi wasallama, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. O fongini, o totti ngam bumɗo warani mo. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Nden haa Qur'anu bo, a to Shehu Abdullahi, kullu tazakki fihi fal islamu fi galibin wara'ahul amamu. La'allahu yazakka ɗo o ɓadima hannde o silmoto kanko man ɗo. Ɓaawo ɗon to o wari, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'a mo jaɓɓaama, be mo Allah senɗo feli yam haa haala muuɗum. Nden hannde nder kuuje man ɗo, ɗo tabitina hannde Qur'anu wahyun minallahi subhanahu wa ta'ala. Ngam ɓii Aadama felata hoore mum. Allah ɓaŋiiɗo tedduɗo on wi'ata mo abasa, o fongini, wa tawalla, o totti, an ja'ahul a'ma, ngam bumɗo warani mo. Bumɗo man ɗum Abdullahi ibnu Ummi Maktumin, o ɗo wi'a, "Ya Muhammad, ɓadditinam." On annabiijo ɗo wi'a bo, "Ayne a ɗo yi'a ko mi wi'ata ɗo ɗum woodi aybe na?" Wa qala gayruhu, tana maako ɗo ɗum Ma'mar ibnul Musanna Abu Ubaida. O wi mudahhara, a to wi'aago sennaaɗum, a to ceniiɗum ɗo, la yamassuha illa al-mutahharuna, walaa mo meemata hannde deftere nde sey hannde seniiɓe. Seniiɓe ɗo, on ɓaŋiiɗo tedduɗo wi ma, wa humul mala'ika, ɗum mala'ika'en on Allah senɗo sifi be hannde senaago. Wa hadha Bolwaaɗum ɗo mislu qawlihi, yeru konngol Allah ɓaŋiiɗo tedduɗo, fal mudabbirati amra, dawrooɓe hannde fii. Mudabbirati amra ɗo, ay ja'alal mala'ika. Allah senɗo waɗi mala'ika'en, wa suhufa be defte, mudahhara hannde senaande. Li anna suhufa, ngam deftere ɗo, waato wi'ugo as-suhufu, yaqa'u ukkan alayha dow muuɗum at-tathiru senaago. Fa ju'ila sey ɗum waɗa at-tathiru senaago man bo liman hamalaha, haa mo efti Alqur'anil Karim ko wahyu aydan. Ko waɗi ɗo, ngam Alqur'anil Karim nde lattaaki nde mooɓaande woore haa jamanu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Haa jamanu Abubakar on o umri hannde Zaid ibn Sabitin winnda Alqur'an, o winndi ma haa laral on, ɗum eftataako, lattay mushaf. Sey jamanu Usman on o winndi masahif nayi o senndi. Amma be man fuu, Annabiijo sallama haa hadiisewol Imam Maliki, o wi, "Alla yamassal Qur'ana illa tahirun." O wi, taata meema Alqur'ani sey hannde ceniiɗo. Ɗum wahyu anndinta Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ko warata. Ɗahirun ɗo maana o seniiɗo heedi hannde huunde ɗo yewre ma pindiire bana hannde, wa in kuntum junuban fattahharu, sene irin man on Allah senɗo tabaraka wa ta'ala wi. Nden o wi safara, safara ɗo maana man almala'ika. Wahiduhum, gooto maɓɓe wiyete safiru, na ɗum jahaangal tan nufete be man. To a wi safartu, to a wi safartu, maana man ɗo aslahtu baynahum, mi wo'ini hakkunde maɓɓe. O wi ju'ilatil mala'ikatu, mala'ika'en waɗaama iza nazalat bil wahyi, to mala'ika'en jippidi be wahyu, wahyu Allah seniiɗo, wa ta'diyatihi, be hokkugo wahyu man ɗo, kassafiri, bana hannde safir. Haa hannde arabiya je jamanu je jotta fu, to wi ma as-safir, ban ambassadeur on hannde wiyata as-safir. Jotta fu as-safir bana ɗum woni banni ɗo. Hannde allazi yuslihu, mo vo'inta baynal qawmi, hakkunde yimɓe. Kanjum on waato kala nde yimɓe luuri ɓe waɗi kuuje fu, ɓe wiya hannde ɓe laara ɗum be laawol diplomatie, wato ɓe vo'ina ɗum na be hannde haɓre. Ngam anndal ɗo diga Allah seniiɗo tabaraka wa ta'ala on wurti. Nden Nasara'en be Yahud ɓe hoosi ko nafata duniya ɓe huutiniri, ɓe acci hannde ko ɓurata nafugo je ƴownata goɗɗo haa rewugo Allah ɓaŋiiɗo tedduɗo. Nden en bolway haala mala'ika'en man. Mala'ika'en man ɗo ɗum hannde tagdi on ndi Allah tagi be annoora. Walaa mo anndi limgal maɓɓe sey Allah seniiɗo. Nden kamɓe Allah seniiɗo sifiri ɓe be darja kiramin barara, waato tedduɓe rewooɓe Allah. Ɓaŋiiɗo tedduɗo wi, "La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna." Ɓe luutata Allah haa ko o umri ɓe, ɓe ɗo huwa ko Allah seniiɗo subhanahu wa ta'ala umri ɓe. Nden to ɓe sanji tagdi maɓɓe bo, hatta ɓii Aadama yi'a ɓe, banno hannde malaa'ikaajo Jibrilu sey feere, o ɗo wara heedi annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam be sifa sahaaboojo bi'eteeɗo Dihyatal Kalbi. To ɓe sanji tagdi maɓɓe bo, waato ɓii Aadama foti yi'a ɓe, bana hannde haa hadisol Ummu Sunani, nde hannde malaa'ikaajo Jibrilu wari haa ragare ngeendam annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo wi'a, "Ya Muhammad." Haa o ɓaditi, o tugni koppi maako haa koppi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, "Akhbirni anil imani, akhbirni anil islami." Ɗo nden o ƴamti mo anil ihsani. Nden on man bo o wari shadidu sawadi, hunde ɗo bayadi thiyabi, shadidu sawadi ash-sha'ri, la yura alayhi asaru safar. Jamanu man walaa ko ɓe yahirta jahaangal man sey puccu, sey hannde geelooɗi, nden bo nder Sahara on. To ni ni o waɗi jahaangal kam, ɓe yi'an hannde ɓiɗɗo haa maako ɗum yi'aaka. Annabiijo sallama fuu, Jibrilu meeɗay wargo haa maako, o heftay mo sey yaake man. Nde Jibrilu man ɗo hannde o firliti, o ƴamta annabiijo, nden o goonɗina ɗum. O dilli, o wi, "Rudduhu alayya, ɗuɗɗite mo." Sey ɓe yahay, ɓe yahi ɓe heftay mo, "Jaa Jibrilu li yu'allimakum dinakum." Waato ɗo to ɓe sanji ɗo on hannde haala malaa'ika'en. Nden yimɓe heeferɓe ɓe kufrani Allah, ɗo wi'a, woɓɓe feere wi'a hannde malaa'ika'en man ɗum ɓiɓɓe Allah, rewɓe, na'uzu billah. Wato, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haala hande kamɓe be ɓiɓɓe Adama ɓe ɓuri bo, ɗum ɗon haa hande defte aqida en lorata dow man. Wa qala gayruhu, tanaa hande Qatada man wi, tasadda ɗo, maana man tagafala anhu, o woyti, o acci ɗum. Wa qala Mujahidun ibnu Jabrin, o wi, lamma yaqdi ma amara. Ɓii Adama o timminay hande ko o umra, la yaqdi ahadun ma umira bihi. Gooto fu hande timminta hande ko o umra. Wato kala nde a huuwi umra ɗum fu, umroore wonde ɗon reeni ma. Kanjum on annabiijo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiyata, "Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, wa ma nahaytukum anhu fantahu." Ko mi umri mon, wadde har kuugal man ɗo ko mbaawɗon, ko mi haɗi mon bo ɗo kam acce. Nden Ɓaŋiiɗo tedduɗo wi haa Alqur'anil Karim, "La yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha." Allah dettintaako hande yonki sey deydey hande baawɗe maaki. Ɓurna fuu nastata aljanna ngam ɗuuɗugo kuugal ɓii Adama, ngam ko yoɓata mo ɗo illa bi rahmatillahi, sey be hinnuye Allah seniiɗo. Amma ɗum bukete hande ikhlasu be hande yankinaare. Ngam to goɗɗo yiɗi haa o vo'ina hande alaaka maako be Jawmiiko tabaraka wa ta'ala, o waɗa hande kuuje jeego. Arande kam, o yiɗa Allah Ɓaŋiiɗo tedduɗo. Ɗiɗaɓol, o teddina Allah Ɓaŋiiɗo tedduɗo. Nden o huwa umraaɗi, o acca bo hande kaale. Kuuje ɗo hande ɗe jeego kanje on vo'inta alaaka ɓii Adama hakkunde muuɗum be Jawmiiko tabaraka wa ta'ala. Wa qala Ibnu Abbasin, Abdullahi wi tarhaquha qatara. Ay maana geese man ɗo haa nyalawmaare darnga takshaha shidda. Saatugo hande yiigo nyalawmaare man ɗo, nde ɓe taskanay nde, ɓe walaa yeridaare haa nyalawmaare man ɗo, nde tawi ɓe nden bo ndaa hande hisaabu. Nden Allah Seniiɗo subhanahu wa ta'ala haa suurawol man ɗo, o sifi geese feere musfira. Musfira ɗo, ay mushrika. Wato geese man ɗo, ɗo yayna nyalawmaare darngal. Wato ɗo kuuje ɗiɗi ɗon haa to. Arande ni annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o sappi, o yi'an hande ummaatoore maako geese maɓɓe ɗo haa buuli babal nangarɗam ɗo, ɗum bana hande tayre lewru, ɗo laaɓi tal, ɗo yayna. Nonnon annabiijo heftirta ummaatoore maako nyalawmaare darngal haa babal hande ɓe nangata nangarɗam, ɓe loota geese maɓɓe. Nonnon bo haa darnde darngal, to ɓii Adama hokkitaama ɗereeji muuɗum be junngo nyaamo, ɗereeji man ɓe sakkinan ɗi on, koo moye ɗerewol mum wara. Wato mo hokkaama, mo heɓi ɗerewol mum be juuɗe nyaamo, Alqur'anil Karim wangini, o wi'an, "Ha'umuqra'u kitabiya, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, fa huwa fi 'ishatin radiya, fi jannatin 'aliya, qutufuha daniya, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya." Ɗo nyalawmaaje suumaye on. Ɗum ɓadi wargo, bashirkum. Nden bi aydi safara, haa junngo hande tedduɓe malaa'ika'en. Wa qala Ibnu Abbasin, kataba, safara ɗo, kataba, winndooɓe. Asfaran ɗo wari haa Alqur'anil Karim be maana kutuban, defte. Ɓaŋiiɗo tedduɗo wi, "Kamasalil himari yahmilu asfara, bi'sa masalul qawmi alladhina kadhabu bi ayatillah." On anndi haa ko laarani anndal be anndal Islaama ɗo, Allah Seniiɗo tabaraka wa ta'ala, o ɗo ɓaŋta be anndal man ɗo mo o yiɗi nder jeyaaɓe maako. O ɗo ko min mbi'ata be tuugorgal haa deftere Allah ko bo sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, haa Ɓaŋiiɗo tedduɗo wi'ata, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Amma jawmu anndal, to nini hande o wonni, ɗo ka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, o ɗo mari hande kuuje tati. Aran, Allah Seniiɗo tabaraka wa ta'ala sifi mo be ɓoosaaru. Bana misaalu, allazi ataynahu ayatina fansalaha minha fakana, wa masaluhu bo In tahmil alayhi aw tatrukhu, zalika masalul qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqsusil qasasa. Haa ton Allah Ceniiɗo sifi mo be hande ɓoosaaru. Nden ɗo on mi yiɗi haa mi yottina mon haa asfara ɗo. Haa hande mo heɓi andal man, o huutiniray ngal bo. Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala ɗum Yahudu sifi ɓe kamasalil himari yahmilu asfara. Bana hande wamnde. Wamnde, wato ko nde hoosi, ko nde rondi pat, to nde yehi nde heɓi hande ndondi nde talla. Nden nde hirsataake, nde hatta rubbitande maare fuu, ɗum waɗata hande konal bana je baali, be hande be'i, be hande na'i. To non non je hande ɓoosaaru bo. Ɓoosaaru man hirsataake, naftirtaake. On paami? To ɗo on o wi ma asfaran ɗo, ay kutuban wi'ama hande defte. Tala ha jalla zikruhu wa sana'uhu wolwiri tala ha ɗo, ay mana man tashagala, o suklori. Wa yuqalu wahidu al asfar ɗo, wi'a hande sifrun. Na. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت زرارة بن أوفى يحدث عن سعد بن هشام عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام، ومثل الذي يقرأه وهو يتعاهده وهو عليه شديد، فله أجران. قال البخاري رحمه الله، hadisewol 4937. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال سمعت زرارة بن أوفى يحدث عن سعد بن هشام عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ القرآن وهو يتعاهده وهو عليه شديد، فله أجران. Imamul Bukhari haa ɗo, o filli har Adam ɓii Abi Iyas, o maayi 221. Adam ihtajja bihil jami', ko bo jama'a, moggal himɓe hadis man fillani mo, qala haddathana Shu'batu. Shu'ba kam mo on andi, Ibnul Wardi Abu Bistamil Ataki, Amiril Mu'minina hadiseji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o maayi 160 alal ittifaqi indal muhaddithina. Nda hande sahugo hadise, nda hande ibada. O rewi Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo haa warti ɓandu ɗo, ɗum hande i'al non be hande be laral. Kanko Shu'batul Khayri, Abu Bistamil Ataki. Qala haddathana Qatada. Qatada ɗum tabi'iijo, Ibnu Da'amata Sadusi, ɗum pukaraaɓe Ibnu Abbas, o maayi 118. Qatada man ɗo mari tadlis, kanko on o wi mi he'ani mon tadlisu Qatada be Amash. Wato kala nde o filli hadis ha maɓɓe fu, wato on hollini haala tadlisu. Ngam o ɗo wi'a dow hande mi sakkine haa dow, mi do'a terɗe am taytayna, ɓurantam dow mi waɗa tadlis. Kanko Shu'batul Khayri, kanko wiyata hande banni. Nden qala sami'tu Zurarata bna Awfa. Zurarata bna Awfa o, kanko fu ihtajja bihil jami' haa nder julde on. Mi tammi mon yeccugo deydey haa o jangata haa suuraji les ɗo, o ɗo janga suuraji man ɗo, o wari haala darngal on hande o sahi, sey hande ɓe nani bana o voyan ni, sey o do'i o maayi. Kanko Zuraratu bnu Awfa, ihtajja bihil jami'. Woɓɓe salihi'en Allah fondan ɓe be kuugal hande tilimgal, ɓe maaya bo dow hande rewugo Allah Ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Yuhaddithu, Zurara man ɗo, ihtajja bihil jami'. Qala an Sa'd ibn Hisham. Sa'd ibn Hisham ɗo ɗum goɗɗo Madina, Ansarinkeejo, ɓii bappaanyo hande Anas ibn Malikin. O filli an Aisha. Aisha daada mumini'en, As-Siddiqatu binti Siddiq, Habibatu Habibi Rabbil Alamina, al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawati. Annabiijo ɗo wi'a mo Ummu Abdillahi. O maayi 55 be hijra. Qalat anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Ko filla har annabiijo Allah qala o wi, "Masalul ladhi yaqra'ul Qur'ana wa huwa hafizun lahu." Misaalu goɗɗo mo janngata Alqur'ani alhaali o ɗo dursi Alqur'an. Durso ɗo ɗum yaake ɗiɗi on. Durso hannde je an zahri qalbi, o dursi haa ɓernde maako o ɗo jannga. Ko bo hannde to ndaa ɗereeji man bo o janngan ba janngirte man ɗo haa wurta, kanko fuu ɓe wi'an mo hannde o dursuɗo. Nden ban on man ɗo huwa hafizun lahu, kanko wan ma'a safara, hawtaade e eftooɓe Alqur'an, malaa'ika'en alkirami, yaato tedduɓe. A yi haa ɗo man ɗo, Allah seniiɗo sifi malaa'ika'en man ba be karamu, nden mumini'en bo hannde be karam. Nden karam, Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo ɗo sifa hoore maako jalla wa ala be hannde alkarimu. Karimu tedduɗo ko bo saahiiɗo. Ɗo sifaaji Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, to hawti be sifaaji tagle haa lafazu ɗum feere feere, haa haqiqa je Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo ɗum sifatul kamali, iz laysa kamithlihi shay. Ahlus sunnati wal jama'a yusabbituna lillahi jalla wa ala ma asbatahu li nafsihi min gayri ta'wilin wala tamthilin wala tashbihin wala ta'dilin. Haza qawlu ahli sunnati qatiba. Banni on ɓe mbi'ata haa sifaaji jalla wa ala. Nden albarara, rewooɓe bo Allah seniiɗo subhanahu wa ta'ala. Albarara ɗo rewooɓe. Kanko janngugo Qur'an man lattani mo hannde dewal, o hawti bo hannde be hannde rewooɓe Allah seniiɗo subhanahu wa ta'ala. On anndi kamɓe malaa'ika'en alkiram, to ɓii Adama hannde nasti aljanna ma, kamɓe on hannde waɗanta mo hannde barka haa aljanna man ɗo. Yadkhuluna alayhim min kulli bab. Nden, wa masalul ladhi yaqra'ul Qur'an, misaalu mo janngata Alqur'anil Karim, wa huwa yata'ahaduhu, o ɗo haɓda be maare, wa huwa alayhi shadidun, Qur'anuure man ɗo saɗani mo, falahu ajrani, o woodi hannde mbarjaari ɗiɗi, mbarjaari je ekkitugo be mbarjaari je janngugo Alqur'anil Karim. Ngam to o deftinday ekkitaago man ɗo, hannde o waawata. Ɗo ɗum mo'ere Allah seniiɗo tabaraka wa ta'ala. Ko woni hannde haaje Imamul Bukhari haa waddugo hadisiwol ngol les baabol hannde ma'a safaratil kirami ɗo. As-safara. As-safara man ɗo, to yiɗi latta hannde malaa'ika'en, to latti hannde winndooɓe, to o latti hannde o ɗo wondi be maɓɓe. Amma ɓurna fuu ɗum malaa'ika'en. Nden ɓe ɗo wi'a hannde haa hadiseeji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, iza ijtahada hannde mujtahid, to hannde mujtahidiijo waɗi ijtihadu, nden o hoofi, o heftay, ɗo o ɗo mari mbarjaari ɗiɗi, o ɗo mari, to o waɗi ijtihadu, o hefti, o ɗo mari mbarjaari ɗiɗi. To waɗi ijtihadu, o voofi, o ɗo mari mbarjaari ngoori. Ko waɗi o marta mbarjaari gootel ɗo? Ijtihadu je o waɗi haa tefugo ɗo. Kanjum on Allah seniiɗo yoɓi mo ko da hannde o voofi. On anndi haa suurawol Bakara, ɓaŋgiiɗo tedduɗo ɗo wi'a, "Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana." Na'am. قال: سورة إذا الشمس كورت. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. انكدرت، انتثرت. وقال الحسن: سجرت، ذهب ماؤها فلا يبقى قطرة. وقال مجاهد: المسجور المملوء. وقال غيره: سجرت، أفضي بعضها إلى بعض فصارت بحرا واحدا. والخنس تخنس في مجراها ترجع، وتكنس تستتر كما تكنس الظباء. تنفس، ارتفع النهار. والظنين المتهم والظنين يظن به. وقال عمر: النفوس زوجت، يزوج نظيره من أهل الجنة والنار. ثم قرأ رضي الله عنه: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم. عسعس، أدبر. قال البخاري رحمه الله: باب سورة كورت، إذا الشمس كورت. ولو طلب التكوير منها تكورت. Ay كورت ɗo maana man ɗo taari. ولو طلب التكوير منها تكورت. Suratu كورت. O wi'ata انكدرت, maana انتثرت. وقال الحسن: سجرت، يذهب ماؤها فلا يبقى قطرة. وقال مجاهد: المسجور المملوء. Wa qala ghayruhu sujjirat, ay qad afda ba'duha ila ba'din fasara bahran wahida, wal khunnas takhnasu fi majraha tarji'u. Wal khunnas ay tastatiru fi buyutiha kama takhnasu ziba'u, ay tanaffas, ay irtafa'a an-naharu, az-zaninu al-muttaham, ad-daninu yadinnu bihi. Wa qala Umar, an-nufusu zuwijat, yuzawwaju nazirahu min ahli al-jannati wan nari. Summa qara'a radiyallahu anhu, ushuru alladhina zalamu wa azwajahum, as'asa adbara. Imamul Bukhari ɗo tafsira hande kalimaaji caɗɗi ha Alqur'anil Karim. Ɗo man ɗi ɗon nder hande kalimaaji, hunde ɗo 77 je goɗɗo ƴamti hande Ibnu Abbas. On, o be kuɓɓiral as'asa fil aswadi ma mawzuni, duba wa shay'in hama'in masnuni. O wi yo inkadara ɗo, maana man ɗo intathar, sankiti. Wa qala al-Hasan, Hasan boɗɗum wi'ete Hasan. Ɗum innde on ɓe innata yimɓe, Hasan ibnu Abil Hasan al-Basri. Abil Hasan baa maako ɗo, dole on hande ɓe somora mo be hande ɓiiko Abil Hasan. Amma innde maako Yasaru, o maayi 110 ha Basra. Kana wasiman, kanko on Ibnu Abi Hatim, o wi, "Haza ajallu min an yuqala lahu thika." O wi o ɓuri sembe ma ɓe wi'a mo o koolaaɗo. Arju an yakuna mimman ja'alahu Allahu lil muttaqina imama. O wi miɗo seka, miɗo tamma o kam, o ɗon nder moodiɓɓe je Allah waɗi ɓe, ɓe ardotooɓe hande hulooɓe Allah. Mi wi o maayi 110 ha Basra, wa ihtajja bihil jama'a. O wi sujjirat, ha ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi sujjirat ɗo, ay maana yazhabu ma'uha, ndiyam maayo man ɗo timma, fala yabqa qatratun, ko toɓɓere hande luttata. Wa qala Mujahid, masjur, je Jawmiraawo wolwi ɗum na ha suurawol mon woni ɗo, ay hande maana man almamlu, kewɗum, hewngo. Wa qala ghayruhu, tana maako ɗo ɗum Ma'mar ibn al-Musanna Abu Ubaida. O wi yo sujjirat, to nini hande maaje sujjirat ɗo, maana afda ba'duha ila ba'di, yoga maaje faccama iɓgo yoga, fasara sey ɗum latti bahran wahidan, teeku gootel. Asali bahru, to wi'ma bahru ɗo ɗum ndiyam lammugo, a to teekuje mbiyete bahar. To wi'ma nahru bo, soofol on, ndiyam belɗam, no ngu mawniri fu. Wal khunnas, ko wiyete khunnas ɗo, ay takhnasu, ɗo dogga, ɗo yaha fi majraha, har yatarde muɗum, nden tarji'u ɗum lorta. Wato, majum. Wa taknisu. Wa taknisu maana man ɗo, tastatiru fi buyutiha, ɗo suuɗa e cuuɗi muɗum, kama taknisu addiba'u, ba lelji hande nyukkata. Tanaffas, subu o tanaffas, Allah wi ɗo, ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi ɗo, irtafa annaharu, nyalomaare hande ɓaŋgake, naange ɓaŋti. Wa zanin, zanin je Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wolwi ha Alqur'an ɗo, ay goɗɗo man ɗo almuttaham, o ɗo tuume na o ɓii baaba. Wa danin, danin je Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi ɗo, yadannu bihi, hande o solan be hunde man, wato, wa ma huwa alal ghaybi bidanin, o lattay hande o solɗo be man ɗo, yadannu bihi, o lattay o ɗo sola be hande wahayu. Wa qala Umar, mawɓe wari haa ɗo, Umar amiral mu'minina on, gooto hulafa'ur rashidina, o wi, idan nufusu zuwijat, to nini hande yonki hande moftama. Moftama ɗo, o wi yuzawwaju, wato mooɓan, naziruhu, yeruji muɗum, min ahlil jannati, e je himɓe aljanna, wan nari, be himɓe yiite, ɓe mooɓa hande. On andi ɓange o ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabu shimali ma ashabu ashimal. Ko ɓeye fu hande ɓe mooɓete, kanjum on Allah solni goɗɗo wona be hande himɓe goonga, o huwa irin kuugal maɓɓe, o hisa be hande maɓɓe. Nden hande ɓe rentini bo wondugo be himɓe halluɓe, be yaktaago kuugal maɓɓe, haa yotti Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi, "Ya laytani lam attakhidh fulanan khalila." laqad adallani ani dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula. To ɗo ɓe wondan, on anndi ma hannde yimɓe salihi'en, Allah Ceniiɗo tabaraka wa ta'ala sifi haa hadiisiwol Annabiijo sallama, "Sab'atun yuzilluhumullahu fil yawmi la zilla illa zillu." Won kayeefi haa hadiisiwol man ɗo, Allah limti yimɓe njeeɗiɗo, o wadday haala deerɗiraaɓe. Ko ɗon? Walaa. O wi'i hannde derkeejo mo ummi nder ibaada, nden yimɓe ɗiɗo yiɗotirɓe ngam Allah, nden imamjo adiliijo, nden goɗɗo mo hannde debbo, nonnon? Naam. Zatu jamali wa kaza ƴooni mo, nden o sali, o wi'i o ɗo hula Allah. Be moy fahin? Be goɗɗo feere maako siftori haala Allah ɓaŋgiiɗo tedduɗo, fa fadat aynahu, gite maako doggini hannde ngonɗam. Haa ton man ɗo o wolway haala ko ɗon. To, naam, en njaha. Haa toy en ngoni? ثم قرأ رضي الله عنه. Summa qara'a radiyallahu anhu, Seydina Umar on ɗo wi'a, ɓaŋgiiɗo tedduɗo wi'a, "Ushur, hoge, mofte, alladina zalamu, heeferɓe." Zulmu ɗo ɗum keeferaaku. Wa azwajuhum, be ko nanndi be maɓɓe fuu. Nden yaare ɓe haa jahannama, Allah reena en, alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu qabla kulli shay'in, wa lakal hamdu ala kulli shay'in, wa lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu iza radita, wa lakal hamdu ba'da rida. Anta lil hamdi ahlu, tabarakta rabbana wa ta'alayta. Alhamdulillah. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نسألك اللهم من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونسألك اللهم العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واستجب دعوة من أوصانا أن ندعوك له يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.